Thei na du va? Koi koi ne thei du? Kan pi diu cho. Thei tui jong na du va? Adu du khat tung vo. Koi la sa di le? Koi la ahe nom va? Ne chan ta vam? Hoi chi mo ne thei tui ni ve sa tang vo. Oh. Cake jong kan pi di cho ban le. Ahi, cake na, achang chang khat tung ji vo. Koi koi chang tam cake? Oh, chang ta na. Thei tui to chocolate to cake na ni o ta cho. Ka kipa uve he pu ti tau. Ka kipa ve he pu USB ti tau. USB ti tau. Ne thei hi ta thing sat sat ho bon na ne diu na. Ne he na vam ne thei thing sat sat bon na ne diu na. E na tha phat hoi ta ta na to na sop diu na. Khut jong hoi ta a sop ding, e tha jo phat le na. Sabon to, na, sabon to khut hoi ta a sop ding. Pam che jo phat le khut sop tei tei di sabon to. Nau nau. My name is. Jingkah seh le ha na no duna. Chapang ho. Donation na, sort of food will be donation, no? Source of income donation. Source of income. Donation. Almost non-existent. Quality to river na. Na kisuhtheng na vam, anen na um uvam, tia ivet diu a. Tou tou chapang sisi, nabon un tou tou. Jingkah na tho phat chule brush na bol uvam? Sa nunga thei uve. Ahile, mai hoitah a na kisuhtheng u na. Ahile, bu ne di phat le khut hoitah a na sop u nam? Na khut u. Ipi toh na sop u? Asa tang va le. Sop tah tah na adang ho la. Nang na sop am Hoineo? Hoineo chu koi tai. Hoineo nang na khut sabon toh na sop ji am? Eh, nunga eh. Sabon toh hoitah a khut sop theng di na. Bu i ne masanga. Ba phit da le. Nunu na gen khat la thei e. Nao, nao. Nana, this is baby. Hey, hey, hey. Melhoi nu nahim, melhoi pa nahim? Melhoi nu. Ah, nang chu. Health promotion message is nang na TikTok ro ko. Nang confuse lai, this is the loina lai. Hiche lampi hi Kolanga pat a India lampi ahin. Hiche lampi a pat a hi Kolanga galjam hung jam lut uva India sunga hung lut u, India sung jong hilou, no man's land, Burma to India kikah ahi. Camp akisah uva, hitia chu neh ding chah ding kihol uva cheng jing u ahi nunao chapang ho. Alim u kap u tin, chilanga ho khu ahung jamdoh ho gamla a hi busa den jing u hiche hi. Chu hi akisun uva umden jing u ahi. Chilanga tou ho khu ahung galjam ho ahi. Burma Tatmadaw ho kichat jeh a hung galjam a, India le Burma kikah gamnoi lah a hitia hi busa den ahiuve.